Kan bulletin ah khan kan thupi, tuisun Pathian thu kan ruahkhawm dingmi, rak ngan cia um ih cucu Pathian hnaṭuannak lungput, Pathian hnaṭuannak lungput, Pathian hna kan ṭuan tikah ziangvek lungput thawn, ziangvek tumtahnak thawn, ziangvek duhnak thawn kan ṭuan ding ti lam hoi tuisun ah Pathian hnaṭuannak ih sawm awknak, thazaang pek awknak le cuihsin kan zatein kan fimkhur, kan ralrin cio theinak ding lam hoi kha tuisun ah a hlawm awk kan tum ding si. Korin kuat hnihnak bung 5, cang 14 le 15 Baibal kan keng a si len kan rak zoh cio ding ih hmaisa siarnak ka nei pei. Mi pakhat cu mi hmuahhmuah ai ah a thi ih cuih a thihnak sungah cun zozo khal kan tel ih kan ṭawm aw ve a si ti kan theih ngah hnu ahcun Khrih ih duhdawtnak in in uk a si. Khrih cu mi zate hrangih a thih ruangah zozo khal mah ih bul hrang lawngah nung ding an si nawn lo. An ai ah a thi ih a nung salmi pa lawng hrangah nung ding an si sawn. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah an peksak hram seh. Amen. Tuikum kum thar kan rung luh ihsi hin ka thinlung ah hin tutiang hi a thi thei lomi thu a um ih cucu ziangha ti si len kan tuah, kan ṭong, kan nun ziangtinkim Pathian cohlan tlakin kan nun ding le kan tuah ding kha keimah hin tum zetin a um ih, curuangah kum thar ihsin ka sermon tutiang khal hi Pathian hnaṭuannak thawn a pehpar aw ringring. Tuisun khan ah hin cu thotho cu lo hlawmnak neih ka duh ih, a hmaisa in Pathian hnaṭuannak lungput kan ti tikah Pathian hnaṭuan timi te kha thinlung ah hmuhdan a can aw lo men thei ih, tawitein ka von sim fiang ding ih, Pathian hnaṭuan kan ti tikah mi tampi cun kan mitthlam ih rung lang cu pastor, evangelist, missionary, dinhmun pakhatkhat ṭuanvo sunglawi hleice a nei ih, position maw, sinak maw nei kha kan mit le kan ruahnak le kan hnathlam ah a rung lang ṭheu. Cu khal cu a si e, Pathian ih hnaṭuan. Amah lawngte cumi lawng hi Pathian hnaṭuan a si ahcun member pawl hi kan cangvaih, kan tuahnak zate hi Pathian hnaṭuannak ah tel ve lo kan si ding ih, Baibal in simmi cu cumi mei kha rak si lo. Pathian hnaṭuan timi cu Jesuh Khrih kan cohlan ih van sungkua ah siartel kan si ih Pathian thawn pehzom awknak kan neih hnu ah a fale in Pathian hrangih kan caan, kan nun, kan thiamnak, kan neihmi ziangtinkim kan hman, kan pekmi kha Pathian hnaṭuan a si. Pathian hrangah tiin, Pathian ruangah tiin na tuahmi, na tuah lomi, na hrialmi, na tlansanmi, na pekmi, hihi cu ka hrangah si loin Pathian hrangah na timi hmuahhmuah kha Pathian hnaṭuan timi sungah a tel thluh. Ruangah tuisun ah hin kan zate hin Pathian in in ret dan cio cu a bang aw lo nain Pathian hnaṭuantu kan si thluh. Pathian in kei pastor dinhmun in a hna ṭuan dingah a zaangfahnak in coter ih, nangmah khal nangmah le zawn ah hrekkhat cu committee zawng in kan si men ding, hrekkhat cu home cell zawng in kan si men ding, hrekkhat cu member zawng in Pathian in a fale kan zate hin a hnaṭuannak sungah in telter thluh a si. Cucu zaangfahnak ruang kan comi a si. Asilen tu ah Pathian hnaṭuannak ah na tel ih kei khal ka tel ih van sungkua ah siartel kan si zo si khaw. Midang a von ret ṭha in nangmah le nangmah thu von sut awla tuisun ah Pathian hna na ṭuannak, Pathian dung na thlunnak, Pathian na rennak hi har na ti maw? Harsa zetin, phurrit zetin, nuam lo zetin Pathian hna na ṭuan maw? Cuti vekin Pathian hnaṭuan hi na hrangah phurrit, na hrangah harsatnak tumpi a lo nentu a si pang a si le duhdawtmi unau, Pathian hna na ṭuannak na lungput, ka lungput kan zoh sal ṭul leng. Pathian hna kan ṭuannak, Pathian kan rennak lungput tuisun ah midang si loin kanmah le kanmah zoh sal dingah lo sawm hai ka duh. Asilen Lungput kan ti tikah lungput timi cu ziang tinak si? Lungput timi cu hitin ka von sim fiang ding i, thil pakhat khat kan tuah tikah ziang ruangah kan tuah ti, kan tuahnak san a si lo len, thil pakhat khat kan tuah duh lo tikah ziang ruangah kan tuah duh lo timi, hna kan ṭuanmi kan cangvaihnak, mit i kan hmuh thei si lo, sunglam i in turtu, in mawngtu, tuah ko, tuah lo ko in tuahtu, thil pakhat khat tuah ko i kan nunnak in uktu, in cangvaitertu kha, cumi kha lungput kan timi si. Curuangah kan lungput hi a thupi ngaingai i Harvard University, leilung tlun i zirnak lam i a hminthang zetmi professor a rak ṭuantu William James in hiti in lungput thawi pehpar aw in a rak sim suak i, ani a timi cu, "Ka san sung i ka hmuh suakmi ropi bik cu," a ti. Kan lungput a thleng awk tikah kan nun khal a thleng aw ve timi hi si ti. Mi piangthar a si le si lo ka thei lo, zumtu a si le si lo ka thei lo. Asinain a nunnak ah caan tawkfang cu hihi rak kai ngah lo in a um a si men ding. Tuisun khan ah hin na tuahmi, na tuah lomi, na nundan ziangtinkim hi na theih lo sungah nangmah a lo mawng rero tu hi na lungput si. Ka lungput a si. Ruangah ka san sung i ka hmuh suakmi ropi bik cu kan lungput a thleng awk hnu hnu ahcun kan nun khal, kan tuahnak khal ziangtinkim hi a rak thleng aw ve a ti. Voikhat cu putarpa pakhat hin a pumcawmnak hrangah balloon kan ti pei cu, hrekkhat cun phawtpuar kan ti, kan kawhdan a bang lo i, phawtpuar a zam theimi kha a pumcawmnak hrangah a zuar i, asinain a khawng ringring lem lo, a khawng thei lo caan ah, a zuar khawng thei lo caan ah, cui rong phun dangdang mawi zetzet phawtpuar balloon cu a hri kha a cepcat i cutin tlunah mi hmuh theih ding a thlah. Cuti a thlah tikah khan nauhak pawl in a thlahmi kha an rak hmuh tikah hin an daw tuk lawmmam i an nu le pai hnenah an ngen. Cutikah an va hawl, an va pan i phawtpuar tampi kha a khawng ngah ṭheu. Voikhat cu cui phawtpuar a zuartu putarpa te cu dunglam ihsin nauhak pa te pakhat hin a angki hi a rak dir rero kha hmu. Cutikah phawtpuar a zuartu cun a von zoh i nauhak pa te cun, "Ka pu, phawtpuar na thlahmi khi rong khala a dum teh thla awla a zuang thei thotho pei maw?" timi thu kha sut. Cutikah putarpa cun nauhak pa te cu a zoh i hitin a ti, "Zuang thei thotho ve, a dum a si khalle a zuang thotho ding. Ka lo sim ding pate, hi phawtpuar tlunlam i a zuannak san khi a rong khala a sen a eng ti vek lam a si lo. A sung i thli helium ruangah a si. A sung i thli a um ahcun a dum a si khalah, a rang a si khalah a zuang thei ding." Cumi hin kan nunnak thawi pehpar aw in thil tampi hi in zir in ka thei. A ngaingai ten ti le cu kan nunnak i Pathian hnaṭuannak hoi maw, pumcawmnak hoi maw, keh le vor i mi kan pehtlaih awknak khalah hin a lenglam hmuh thei a rong cang suakmi khi khuitawk in a rak thok ti si le kan sunglam sawng in a rak ringring. Kan sunglam i lungput, kan sunglam i thil ummi i ruangah mi hrekkhat cu Pathian hnaṭuannak zongah, pumcawmnak zongah mi hlawhtling zetzet ah kan cang ding. Mi hrekkhat cu kan sunglam i a ummi lungput ruangah thiam zet tla kan si men thei. Minung lam hmuh dan ahcun mawi zet tla kan si men thei. Asinain kan sunglam i ummi lungput ruangah mi hrekkhat cu ṭhangso thei lo, mi hrekkhat cu hlawhtling thei lo khal kan si ding. Ruangah tuisun ah hin lungput hi a thupi tuk lawmmam. Mi pakhat hmin theih lo pa cun hitin a rak sim ve ti. Lungput ṭha lo hi ziang vek ha si ti si len, motor tire a popmi vek hi si a ti. Motor tire khi motor parah na to si bang ta sehla, a pop i a thep a si ahcun a rang thei bik in na thleng lo a si len to ringring khala To ringring khal awla khuitawk hmun hman a lo thlen lo ding. Na nunnak le ka nunnak ah, Pathian hna kan ṭuannak ah maw, nitin kan nunnak ah lungput ṭha lo, ruahnak ṭha lo, cumi pakhatkhat in in uk pang ih kan hlon lohli lo a si ahcun, cumi ruangah cun mi bang ding, mi pitling ding, hlawhtling ding khal kan hlawhsam ding. Cangai lungput timi hi mi sim nan thei ṭheu ko ding ih, kei khan voikhat hrawng cu ka rak sim dah maw ka ti. Voikhat cu hiti an ti, cangai kha bawm sungah an ret ih, dip sungah. Cule cu cangai an retnak dip kha a sin a um lo. Asinain cangai kha pakhat hman an suak lo ih, khati khan an um ringring ti a si. Thusuhnak um theimi cu cangai pawl khan suah an duh lo maw? An duh tla si thei, an duh lo tla si thei. Suak thei lo dingin an ṭem a tlun ihsin bawm kha hnget zetin an sih maw ti si le si cuang lo. Ziang ruangah so cangai rual khami pawl kha suak loin khati bawm sungah an um ringring ti kha zingzoitu in an von zingzoi tikah hitin a si. Cangai cu kan theih vekin pakhat kha suah tumin a tlun ih a hung kai tikah a dang pakhat khan a rak cep cingcing a hnge in an dir thla cingcing. Curuangah suak thei loin an cang rero nain umhmun ah an herkual rero. Pakhatkhat bawm aw ih pakhatkhat khati khan kha tul aw si lam loin a suaktu ding kha an ceh awk cingcing ruangah pakhat hman suak thei loin anmah le anmah kha an tuah aw si. Himi hi Pathian hna kan ṭuannak ah zumtu kan karlak ah zum lotu, Pathian nung thei lotu cu kan va ret ding a thupi tuk lawmmam mi si. Kan lungput a ṭhat lo ih cangai lungput vek kan nei ih iksiknak, hamṭamnak, a hngalnak, puarnak, midang huatnak in kan nun in uk pang a si len midang kan siatsuah hmang kan ti tikah midang lawng an rak si lo, kanmah lala khal hi kan siatsuah a si. Bible sungah Haman kha kan thei ih Haman ih lungput kha a mak zet si, a mi huatnak kha a pin tuk lawmmam ih Mordekai thah a tum dan, a khuakhan dan, a ruahman dan, a lungput kha a sia tuk lawmmam. Mordekai a huat men lawng si loin Jews miphun pumpi thah thluh ding tiang lungput kha a nei ih awh thahnak ding tiang a tuah, a netnak ah cun ziang rong cang ti si len amah le mah siatsuahnak ah a cang a si. Ruangah lungput timi a rak thupi tuk. Hitin ka von sim bet duh. Lungput ṭha lo na rak nei si bang ta sehla, ka rak nei si bang ta sehla, ziangtluk a poi ti si len Pathian hnaṭuannak a si lo len innsungsang le pumcawmnak tiangah buainak kan thlenter ding. Kan lungput kan sunglam in rak control cu, cu lawng si loin hlawhtling thei lo dingah midang si loin kanmah le kanmah kan dawn kha maw si? Himi kan kaih ngah ding a thupi khop mai. Cule rualpi karlak khalah hnaṭuannak le innsungsang ziangvek khalah pehtlai awknak ah piahtana kan nei ringring ding. Na thlennak kipah, na umnak kipah midang thawn nan rem aw thei lo a si len, voihnih khat cu khinu khipa ti lem hlah, nangmah khan a si, keimah hi ka rak si. Piahtana voi tampi cu maw midang khi an si lem lo kho, kanmah hi kho. Na lungput a ṭha lo, ka lungput a ṭha lo a si len, midang thawi pehtlai awknak ah buainak kan nei ringring ni tuihsun ah ruat uhsi. Minung malte kan si, kawhhran sung tla hi maw, committee sung tla hi a hua tham ding hi kan um lo. Milai huat, huat lo ti vek kan nei kualkawi ciamco khi a ngaingai ten ti le kan theih lo sungah kan lungput a rak si cu, kan sunglam lungput dik lo ruah a rak si cu. Cu lawng hman si loin lungput ṭha loin na nun a lo uk, in uk a si len, ninghannak, riahsiatnak, mitthli tlaknak relo te na parah rung thleng ding. Cuih si in nangmah khal na lungkim aw lo ding ih na kiang le kap ih minung pawl khal zohman na lungkim lo ding. Na zoh ding ih mi zate khi tling lo thluh, ṭha lo thluh na hmu ding. Midang in an lo zoh ve ding ih nang khal tling lo thluh an lo zoh ve ding. Ol ngaingai ho kho, cumi kha. Culen na phunzai ringring ding. Mi lungawi zetin nuam zetin an khawm tikah, mi lungawi le thatho zetin hna an ṭuan tikah, mi lungawi le thatho zetin peknak hi an ti tikah, Anmah le an tlin tawk ih Pathian lam ih ken kar tikah nang cu na phunzai ringring ding. Na rak ngiau kiak ding. Na thin a rak nuam thei lo ding, na lungput ṭhat lo len. Curuangah ṭongkam dang kan rel a si len, na lungput le ka lungput a dik lo pang a si len, nung cingin cangvai thei loin kanmah le kanmah kan tuah ding. Ka ruat rero ih Pathian khal hin a rak ngai thupi tuk lawmmam si ding. Khuitawk hmun khalah ka feh, ka zoh, ka thlir, pawlkom ah, kawhhran ah, thlarau dan ah, taksa lam dan ah, mi lungput ṭha, mi lungput tlaithluang khimi pawl khi mipi khal in an rak duh ih, Pathian khal in a duh ih, Pathian khal in a cawisang. Lungput kelkawi tuk, lungput ṭha lo tuk, lungput ngiaufiau tuk khi ka zoh rero ih a netnak ahcun mah tuarnak a si. Kanmah le kanmah kha kan siatsuah aw. Thinbangnak a tipung, cu lawng hman si lo, midang nun a cauter a si. Kan lungput a ṭhat lo tikah mi um menmen kha thusia kan forh, kan forh ih ṭihnung um ngaingai a si. Kanmah rori kha midang hrangah phurrit le hnoksak ah kan cang ih, cu lawng hman si loin kan fale pawl hmailam tiang kan kharsak thei si. Cu lo rel ding tampi a um ding, lungput ṭha lo. Tuihsun ah kanmah le kanmah hi nitin kan lungput thawi pehpar aw in check awk, zoh awk ringring kan ṭul. Lungput ṭha na neih tikah na pumpak in lungput ṭha lo lam hmuahhmuah na hlon thluh ih na nunnak ah lungput ṭha na ret tikah a pakhatnak ah Pathian na parah a lungawi ding. Pathian kan parih a lungawi ding hi thupi tuk. David tla hi a lungput hi a mak lawlaw si. Taksa lamah a palh zet, a tuahnak pawl tla nasa zet kan thei ko, asinain Pathian hmaiah a lungput hi a mak zet si David hi. Culen Pathian hna na ṭuannak khalah a lo cakter ding. Lungput dik lo cing hin cah ciamco tla theih lo, ralṭhat ciamco tla theih lo so khaw. Na lungput a dik lo, ka lungput a dik lo le Pathian na ṭuannak khalah maw kan cak thei lo. Cule na nun a hahdam lo ding, na rin ṭengṭeng ringring ding. Nun phur a rit. Amah lawngte cu na lungput a dik a si len, na nun a hahdam ding, na lung a awi ding, na kiang ih umtu minung pawl hrang khalah ṭhathnemnak na suah ding ih, kawhhran le khuatlang hrang khalah rinsan tlakah nangmah kha na cang ding. Cu lawng hman si loin pawlkom le kawhhran ah hitin ka von sim bet duh. Lungput ṭha na nei ka nei a si len, a lulun a ra dingmi ciang si, ṭuansuahnak ṭha a tipung tengteng ding. Kan lungput a ṭhat thluh ahcun ṭuansuahnak ṭha a tipung ding. Cuihsin kan ṭanrualnak khal a hngetkauhter ding. Buainak tampi kan lungput a dik a si le khun kha kan neh cia. Voi tampi cu buainak tlak lo thil ah kan buai. Cumi khan kan lungput siatnak in in tibuai ṭheu. Culen lungput a ṭhat tikah a ṭhat lehnak cu thiamnak kan hlawm aw thei. Hitawk ih mi pakhat thiamnak, ka thiamnak, a na thiamnak kan suah khawm ih cumi cun thiamnak a karhzaiter ih kan tuahmi le kan ṭuanmi ziangkim kha zianghman lo ihsin a sang deuh ah quality nei zet ah khan a suah ṭheu. Cu ihsin lungawinak khal a pungter ih lungput ṭha a nei ka nei ti kan thei awk tikah rinsan awknak khal pakhat le pakhat karlak ah a um thei ho kho. A lenglam nal dutdau in kan ti ko nain kan lungput taktak in a ṭha lo a si le in rinsan thei cuang lo. Mah lam ih ziangtin ha ka ti ding, rel mawi awk lam tla a si lo. Mah lam porh awk tla a si cuang lo. Cumi kha a thupi zetmi a si. Cuih lungput ṭha kan neihnak in ziang si, kan tumtahnak khal kha Pathian lungawi zawng a si, Pathian a kimter ding. Ṭuanpi pawl thawn keh le vorh kan laicin awknak, kan sihzom awknak khal a hnget deuhdeuh ding. Duhdawtnak a pung ding, lainatnak a pung ding, sawmso awk duhnak khal a pung ding. Culen a ṭha zetmi cu thinharnak hrimhrim khal kha na lungput a fai, ka lungput a fai tikah kan nei lo ding ih, dotkhat hnu dotkhat Pathian bomnak thawn hlawhtlinnak kan co vivo ding. Asile tuihsun ni ah kan nun in rak mawng taktak tu hi kan theih lo sungah kan sunglam lungput a si. Cumi si tikah na lungput von zoh hman. Ka lungput kanmah cio kan zoh pei. Ziangmi lungput thawn ha Pathian hnaṭuannak lo ram sungah tuihsun ah kan tel. Pastor dinhmun in keimah ka check aw ve ding ih, cule kawhhran hruaitu dinhmun in nangmah na rak check aw ve ding ih, member dinhmun khal in kan rak check aw ve ding ih, kan lungput hi Bawipa ih duhdan vek a si pei maw? Bawipa ih cohlan tlak a si pei maw? A pakhatnak ah hitin ka ti duh, ziangmi lungput thawn Pathian kan rian, kan lakah cun himi kan tel lo ding hi ka duh tuk. Lawm le porh duh ruang a si pang maw? In lawm seh, in porh seh, Cumi lungput a si len lomnak porhnak na ngah lo si len na ṭuan bangnak kha ziang si? Thinhengnak ah a cang ding. Lom le porh duh ruangah si pang maw? A pahnihnak ah minthan le lar duhnak ruangah si pang maw? Pathian hnaṭuannak hi aa larnak a si, mi tlan in thei deuh ding. Cumi lungput a si pang ahcun a dik lo ding. Cu ihsin mai hrang hlawknak ngahnak hrangah a si pang maw? Cumi khal cu a ṭihnung zet ding. Cu ihsin mai innsang hrang, mai sungkaw hrang, mai khaw hrang tiin kan lungput kha Pathian hrang si loin kanmah vurawknak hrang a si khal len ṭih a nung zet ding. Lo len a min in upat ve seh, min in ṭihzah ve seh, mi upat ṭihzahnak beisei duhnak lungput khal a si len kan ṭhelh ding. A si len ziangmi lungput thawn Pathian kan rian ding? Tuihsun ah thuthum te himi hi kan thinlung ah tang sehla ka duh si. Khuitawk hmun khalah i Malaysia na um maw, USA na um maw, Kawlram na um maw, Singapore na um maw, Australia na um maw, khuitawk na um khalah, ka um khalah, hi lungput thawn Pathian kan rian a si ahhin cun Pathian a sunglawi ding i, mi tungdingtu khal kan si ding i, kanmah lala khal Pathian sunlawinak kan nung ah ding. A pakhatnak ah, ziangmi lungput thawn Pathian hna kan ṭuan ding, Pathian kan rian ding, kan sunglam in mawngtu, in turtu ti si len, a pakhatnak ah cun tangdornak lungput thawn. Tangdornak lungput thawn, cucu kan Bawipa Jesuh Khrih lungput rori si. Filipi bung 2 cang 5nak ah, nan thinlung put dan cu Khrih ih thinlung put dan vekin siseh. Khrih ih thinlung put vek si loin, lungput dang mitu kan simmi pawl a phunphun kha lo khal tamtak a um thei. Cumi pawl si loin Khrih lungput vekin tangdornak lungput thawn Pathian hna kan ṭuan ding hi a thupi ngaingai. Jesuh Khrih lungput cu ziang ha? Anih cun Pa ih thu thlun in thih tiangin Pa ih thu a thlun a ti. Tangdor kan ti rero mi ṭongkam dang kan rel a si len, kan duhnak hnakin, kanmah hnakin Pathian thu ret sang tahratin Pathian thu thlun hi tangdor diktak a si. Mi hmai kun ti vek hi rak si lem lo. Tikhiau khote Kawlram dan ih kan zir aw vek tangdor phunkhat tla a puan tuk khami cu. Pathian in tangdor a timi cu amai hna kan ṭuan tikah a thu vekin, a duhdan vekin, kan nun ah ka duhdan hnakin, keimai hlawknak hnakin, keimai larnak hnakin, kei le ka sungkua hlawknak hnakin Bawipa ih hrangah tiin Pathian thu thlun tahratin, Pathian thu ret sang tahratin kan ṭuan tikah hin cucu tangdor hi rak si. Tangdornak lungput thawn Pathian hna kan ṭuan ding a thupi tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih rori hi a mak ka ti. Amah rori in a dungthluntu pawl ke kholh. Johan bung 13 cang 1 in cang 17 ah amah rori in, cumi cu kannih khal kan thinlung ah um ve dingmi si. In tuahsak seh, in pe seh, in lawm seh ti beiseinak si loin, Bawipa ih zaangfahnak ruangah keimah rori hi ka bang ding, keimah rori hi cutiin an hrangah ka nung ding timi siahhlawh lungput thawn Pathian rian ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih in hmuhmi amah rori a tuahmi si. Mark bung 10 cang 45nak ah Milai Fapa hman in rianmi si loin a ti, mi riantu si dingah le mi tampi tlen dingah a nunnak pe dingah a ra, tiah a ti si. Tuihsun ah kan lungput tangdornak, Pathian thuthlunnak a si phawt ahcun kan famkim lo men thei. Na thiamnak a sam zet tla si men ding, na zei lem lo tla si men ding, na tuahmi ah a poi lo. Kan zei ciamco lo khal len kan lungput sawn kha tangdornak thawn, Pathian thuthlunnak thawn a si ahcun Bawipa in a pom a si. Zei em em, thiam em em khal kan si len, hngal kengkeng, puar kengkeng thawn kan ṭuan ahcun Pathian cohlang cuang lo. Asinain Bawipa in retnak zawn ah hihi Bawipa ih duhnak a si ti Pathian thute zoh tahratin ke kan kar a si ahhin cun, minung lam hmuhnak ah kan samnak kha kan zir peh vivo ding ih a famkim lo zet tla si men ding. Asinain Bawipa a lungawi si. Bawipa a lungawi ding hi a thupi tuk a hna kan ṭuannak ah. Ziang ruangah ti si len Pathian lungawinak ah thluasuahnak a um, malsawmnak khal a um. Bawipa in thluasuah lo, Bawipa in mal in sawm lo asile, minung cangvaihnak cu maw, zawi nun hman a thleng ban lo. Kanmah ih nun khal a thleng ban lo, zawi nun hman a thleng ban lo. Pathian cangvaihnak. A pahnihnak ah kan lungput dingah tuihsun ih kan Baibal bung cang siarmi kha kan mang ding ih, cucu ziang ha ti si len duhdawtnak ihsi irhsuakmi a si ding. Pathian hna kan ṭuannak hi ziang ruangah Pathian hnaṭuannak ah ka tel ve ti si len Paul in Korin khua ih zumtu pawl hnenah Khrih ih tuarnak, Khrih ih thihnak, nun hlan rori Calvary Cross par ih a pek awknak cu a ruat, a ruat ih cuih thu ka theih ngah hnu ahcun a ti. Ka sungah hin topi men thei nawn loin, daite ih um men thei nawn loin, cutluk lawmmam ih in duhdawttu, cutluk lawmmam ih in zaangfahtu, cutluk lawmmam ih nun liam ih in tlentu cu in duhdawtnak hi a sang tuk lawmmam, ka um men thei lo. Cuih Pathian ih duhdawtnak cun tuah lo thei lo, cangvai lo thei lo in in tul suak a si a ti. Cumi cu tuihsun ah kan lungput a si ding khal a thupi tuk. Pathian ṭongkam vekin mi pakhat cu a ti, mi hmuahhmuah ai ah a thi, Jesuh Khrih a relnak si. Cuih a thihnak sungah cun zozo khal kan tel ih kan ṭawm aw ve a si ti kan theih ngah hnu ahcun Khrih ih duhdawtnak in in uk. Ṭongkam dangin kan rel a si len Pathian ih duhdawtnak a tumzia, a nachatzia, a thukzia na theih tam pohpoh a si le khon Bawipa ih hrangah hin na nunnak hi thuk sinin hmang ve dingah a lo tur ding. Sahrekiau in lehsakmi ahcun in uk timi ṭongkam kha a hmang ih Chin Standard Version ahcun in uk timi kha hmang loin, in tur lo le in fial tiin a um. Pathian duhdawtnak cun in fial hrimhrim a si. Paul khal in cumi ka theih ngah hnu ahcun a ti. Ruangah Paul in a sim pehmi cu Khrih cu mi zate hrangah a thih zo ruangah a nungtu pawl khal anmah ih hrangah nung nawn loin an thi ai ih thi a nung saltu hrang lawngah a ti, lawngah a ti kherkher nung ding an si a ti. Curuangah Pathian hna kan ṭuannak hi a thupi bikmi cu in duhdawttu Bawipa ih hrangah tuah theimi dang ka nei lo. In cawm, kumkhua rundamnak in pe, in ngaihsak, in kilkhawi, ka parih a duhdawtnak hi a tum tuk lawmmam. Curuangah kei khal in ka tlin tawk tein Bawipa hi ka sawnkir sal ve ding. A duhdawtnak, a ṭhatnak ka thungrulh thei um sun hi amah rian a si tiin cumi lungput thawn in duhdawtnak kan sawnkir sal a si le cucu Pathian ih cohlan tlak, Pathian ih duhzawng tak a si. Hngal ding, puar ding kan mailam khalah zianghman a um lo ih a zaangfahnak kan parih a tum zetmi kan sawnkirnak a si ruangah midang hrang khalah hin cucu thluasuah a cang. Saam 103nak kan von zoh si len cang 1 le cang 2. David in fiang tein a theihmi cu, maw ka nunnak Bawipa thangṭhat aw. Ka sung ih ummi hmuahhmuah a ti, midang sawm loin a hmin thianghlim cu thangṭhat uh a ti. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw, ka parih a ṭhatnak hngilh hlah a ti. David in Pathian a sunlawih a thangṭhatnak kha ziang ruangah ti si len Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih zaangfahnak, Pathian ṭhatnak a theih feng tuk ruangah cutiin Pathian a thangṭhat a sunlawihnak si. Nangmah le keimah khal hin Bawipa Pathian kan sunlawih kan thangṭhatnak hi in duhdawtnak hrang a tum tuk tuah theimi kan nei lo. Bawipa ka nun um sun ka lo hlan timi lungput thawn kan ṭuan a si len harsatnak ih kan ruahmi a cang thei lo kan timi pawl hmuahhmuah hi phurrit a cang nawn lo. Pathian in ziangtlukin in ruat ti hi malten kan in duhdawt ti hi malten kan von ruat peh ding. Sim ding tampi a ummi lakah hin Rom bung 5 cang 6nak ah nang le kei Pathian in in duhdawtnak hi leilung tlun milai in duhdawttu kan timi pawl ih duhdawtnak thawn ziang ti khal in ṭhim a theih lo. Rom bung 5 cang 6nak ah zianghman ti theimi kan neih lo laifang ah ti Pathian sunglawi sin ko seh. Minung cu mawi lai ṭhat lai ah kan duhdawt aw, kan bawm awk san thei lai ah zianghman duhdawt tlak na um nawn lo caan ah minung duhdawtnak cu a cem mei. Nain na siat na cem thluh hnu tuah theimi zianghman na neih lo, ka neih lo lai caan khalah danglam lo in duhdawt ringringtu cu kan Pathian a si. Cui Pathian duhdawtnak hi tuihsun ah kan ruat kei uh. A pahnihnak ah Pathian in ziangtluk in in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi a ti. Misual kan si lai rori ah khan Khrih kan hrangah thi dingin in pe a si. A mak a si. A pathumnak ah Rom bung 5 cang 10 ah hlanlai ah cun Pathian ih ral kan rak si. Sikhalsehla atu cu a Fapa thihnak ruangah a rualpi ah in tuah zo a ti. Pathian in in duhdawt zia ka ruat rero ṭheu ih rualpi karlak ih duhdawt awknak tla hi a sang ih a na ih amah lawngte cu ka hmuh fengmi cu mi tampi cu nangmah in an rualpi va si duh viau khal awla an lo cohlan, an lo let khan lomi tampi a um ding. Lei le van sersiamtu, ziangkim nei thluhtu Pathian in a rualpi rori ah a ral kha duhdawtnak in in tuah timi von theih feng hin maw, kan parih a ṭhatnak ruah rero hin Pathian hrangih pek, Pathian hrangih tuar, Pathian hrangih hman awk timi hi maw a har lo lawlaw si. A har lo lawlaw si. Johan kuat khatnak bung 3 cang 1nak ah Pathian kan Pa in in duhdawt zia hi ruat hnik uh a ti. Tuihsun ah Pathian a duhdan zawngin duhdawtnak thaw in a irhsuakmi in kan rian kir sal ve theinak dingah hin cun Pathian in a lo duhdawtnak hi na ruah ka ruah rori a ṭul. Ziangtin ha ti, in duhdawtnak a maksak tuk ruangah Pathian fale tiah in ko a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Hmin thar Pathian a lo pekmi cu amah na neih hnuah ka fapa, ka fahniang ti hi si. Minung dan hmanah maw, Malaysia ram hruaitu lu pakhat hin in thei sehla, khai, kan duh aw ber ber vial men ding ho kho aw. Zarhkar khat ah hin voikhat kan in ra leng ringring sehla, Malaysia Prime Minister tla hi biak kan har nawn men ding ho kho. A ngaingai tein ti le cu Pathian in duhdawtnak hi a mak tuk lawmmam. Ka fahniang ti rori in ko a si. Cui Pathian duhdawtnak misual na si cing ko si in na von theih feng a si ah hin cun Bawipa ih hrangih hna ṭuan hi, Bawipa na hrangah ka pek theimi hi a mal tuk. Na hrangah ka tuah theimi hi a mal tuk. Na hrangah hin ka ṭhahnem lo tuk. Ka nun hi Bawipa, ka diariam tawk hrih lo, na hrang ka pek awknak hi, hi hnak hi tam sin pek awk ka duh. Suak sal khal sehla nangmah thotho ka lo rian ding tiin Pathian hnaṭuannak ah phunzai le a si lo len a har ti cu a va hla tuk na nunnak ah. Bawipa, pahnih pathum hman lo pek ding nei seh, ka lo pe thluh ding tiin na nunnak ah Pathian rian sinsin duhnak lo pe ding. Tahṭhimnak pakhat te ka von lo ruah ding ih, Pathian hnaṭuan hi ṭuanvo kan neihmi ruangah duty phun in ṭuan a theih. Voikhat cu nuhmei pakhat hi a fapate thawn besia zetin sizung an lut. Sizung an luh tikah doctor in a zoh ih a fapate nauhak le a besia tuk ti ngaihnak um lo. Cutikah nurse pahnih a ko ih doctor pa in ziang kha lo len hi nauhak pate le nuhmeinu hi zaang an fak tuk lawmmam. Curuangah tuizan cu nannih nurse pahnih, nannih in hlehcia in nan pahnih in tuizan ah it lo in nan umpi pei, tiah doctor in a ti. Doctor pi thu si ruangah nurse pahnih cun an el ngam lo. Siseh, tiah an kil. Zan an menpi. Asinain annih cun anmah ih ṭuanvo duty hlennak men in khai naute kha an kil ruangah thil pahnih an tuah leuhleuh mi um. A pakhatnak ah cun ziang si, nazi an zoh leuhleuh. Tu le tu nazi an zoh leuhleuh. Cuih si in a pahnihnak ah cun an ihhmuh suak tuk, an thinlung an pe lo. Doctor an el ngam lo ruangah khan an ṭuanvo, an duty caan ah cun an zoh ve, naute kiang an um ve. Asinain tu le tu nin um ti theih fahran nazi an zoh leuhleuh ih an singsan men. Asinain hringtu a nu cu a fapate cu a zoh ih cuih dam lo besia zet cu a thinlung in duhdawtnak a khah ruangah cuih a nu cun zanṭim tiang khal a fapate cu a cawi ih Ih hmuhsuak hi thei man lo rengreng. Sin khatte khal sing loin phur zet le diriam zetin, "Aw, ka fapate a dam lo." A fapate a dam lomi kha zanvar a men hmanah hin a phun lo, a zai lo, a diriam, ka fapate a si. Duhdawtnak thaw in anih cun a fapate a zoh ruangah. Cumi hi a thupi tuk lawmmam, tuihsun ah kan lungput kan zohkir sal kei uh. Pathian hna kan ṭuannak ah hin Bawipa in duhdawtnak hi a tum tuk. Bawipa, zianghman kei lo pek kir sal theimi ka nei lo. Sirkhat zawng tein member dinhmun in maw, pastor dinhmun in maw, committee dinhmun in in rak ret ve hi ka lungawi tuk. Bawipa, ka nunnak khal hi lo hlan thluh ding ka si ko nain na hrang ka tuah theimi a mal tuk timi Bawipa ih duhdawtnak thei fiangin na ṭuan ve a si ahhin cun soisel dodalnak khal na hrangah a thlum thotho ding. Relsiatnak khal na hrangah thil poi a si lo ding. Ziangah maw? Na duh bikmi Bawipa si ruangah. Cule cu lawng khal a rak si lo. Johan bung 13 cang 34 khi von zoh awla kan Bawipa Jesuh Khrih in Judah Iskariot a tel nawn lo, dungthluntu 11 pawl hnenah pakhat le pakhat duhdawt aw uh a ti. Keimah in ka lo duhdawt vekin nannih khal duhdawt aw uh. Ziangahtile pakhat le pakhat nan duhdawt aw asile mi in ka dungthluntu nan si kha an lo thei thei ding a ti. Ṭongkam dangin kan rel asile duhdawtnak thawn Pathian kan rian lawng a rak tawk lo ih Pathian kan riannak kan timi hi mit in Pathian cu kan hmuh thei lo ruangah kan keh le vorh kan minungpi hi Pathian ih duhdawtmi an si. Cumi pawl tlun ih kan lungput, cumi pawl parih ṭhatnak kan suahnak hi a ngaingai tein tile Pathian kan riannak a si. Duhdawtnak irhsuak thaw in Pathian hna kan ṭuan tikah kanmah le kanmah rel mawi awk kha a rak ṭul lo. Mi in kan nun ah Pathian an rak hmu ih, ai, anih hi dungthluntu diktak a si, Pathian fa diktak a si, mi piangthar diktak a si ti kha mi in an rak thei. Voi tampi cu kan ṭhelh ṭheumi cu kanmah le kanmah cu kan rel mawi aw thei zet. Kanmah le kanmah cu kan ti thlarau awmi thei zet. Keimah tla ka si men thei. Nain mi in in uar lo. Kan rel awk mengmang khalle in zum thei lo. A riahsiat thlak tuk aw tiah. Ziangah maw? Kan nunnak ah duhdawtnak voi tampi cu um lo ṭheu si. Kanmai hrangah, kanmai duhnak ah kan rak ti ṭheu si. Pakhat le pakhat nan duhdawt aw a si ahcun mi in ka dungthluntu nan si kha an thei ding. Kan nun check cio uh si. Pakhat le pakhat ziangtlukin kan duhdawt aw taktak. A lenglam hlapi cu kan va ret ding, kawhhran sung. Kan inn hmai, kan inn dung, kan keh le vorh, kan home cell pi, kan hnaṭuanpi. Kan duhdawt aw taktak maw? Cuih kan duhdawt aw taktak a si ahhin cun, a ngaingai tein tile khon cun, kan thusim hrekkhat hnak tla cun, cuih kan nun duhdawtnak ih nun khan mi nun a rak neh sawn a si. A poi zetmi cu Pathian hnaṭuannak ah kan hmang aw rero ko nain kan nunnak ah duhdawtnak a um lo ih, thil dang sawn in in rak luah khat tikah ziang ha ti si len kan lak ih tel tla mi an paih lo, in ṭuanpi tla an paih lo. Ziangah maw? In uar lo. Ziangah maw? Kan nun ah duhdawtnak a um lo pante. A pahnihnak ah cun Pathian hna kan ṭuannak hi a thupi bik duhdawtnak, Pathian kan duhdawtnak, Pathian ih duhdawtnak kan theihfengnak, mipi kan duhdawtnak, Bawipa lungawiter kan duhdawtnak si hram seh. Cumi a si ahhin cun na sambau zet khalle khon kha a sual thei lo. A neta biknak ah ziangvek lungput thawn Pathian hna kan ṭuan ding ti si len, lungawi zet le thatho zetin cumi lungput thawn Pathian hna kan ṭuan ding. Saam 100 siarnak 2nak ah aipuang in Bawipa cu biak uh, lungawinak hla thawn a hmaiah ra uh. Himi hi a thupi zet si. Chin Standard Version ah cun lungawi aipuang in Jehovah cu rian uh a ti. Pathian hnaṭuannak ah hin lungawi thatho zetin kan rian ding. Ziangah maw? Kan rianmi ngaingai hi minung an si lo, Pathian a si. Pathian hrangah, Pathian ruangah, Pathian sunlawinak hrangah, cumi cu Pathian hna kan ṭuannak a si ruangah thatho zetin kan hmaizawn ih Bawipa in pekmi hna hi ṭuan ding kan si. Bible sungah hin duhdawtnak lak ih a lana bik lak ih pakhat cu Jacob hi si ko tiin ka ruat. Rachel a neih theinak dingah ka ruat rero ih a pu Laban kha kum 14 sung rori a rian si. Ziang ruangah so cutin a rian thei a pu cu ti si len Rachel a duhdawt tuk ruangah a si. Na nunnak le ka nunnak khalah hin Pathian kan duhdawtnak hi a sang a si ah hin cun thatho zetin a har ih awm ang khalah hin phur takin Pathian hna kan ṭuan thei ding. Johan kuat khatnak bung 2 cang 5nak ah Pathian thu a thluntu cu a sungah Pathian a duhdawtnak famkim in a um. Ṭongkam dangin kan rel a si len Pathian ih in retnak ah thatho zetin Pathian hna kan ṭuan ih Pathian thu kan nunpi khi midang cun in thei thiam lo men ding. Ziang ruangah so Pathian thu vekin na nun ke na kar kan ti aw si len Bible in simmi cu a sungah Pathian duhdawtnak famkim in a um a ti. Kan sunglam nun a rak si cu te. Ziangah so mi tuah vek a mi duhduh in sualnak ṭhat lonak sungah nang le kei kan um ve lo ti si len kan sungah Pathian duhdawtnak a um ruangah a si. Cumi cun kan nunnak kha a ṭul a si le thiarfihlim awknak ah, a ṭul a si le tuarnak hmunah, a ṭul a si le pumpek awknak hmunah, a ṭul a si len Pathian hrangah tiin kanmah le zawnah in khor a si. Ruangah duhdawtmi u le nau, tuisun ah Pathian in a hna ṭuan thei dingah taksa rori in in damter lai si. A lungawi um tuk lawmmam. Pathian hrangah nung duh duah do, hmang aw duh duah do mi tam tak an um a si nain taksa a dam lo cun maw Pathian hna hrang ih ṭuan a theih lo. Tuah Pathian in damnak cahnak in pe, a hna ṭuan thei dingah in nungter, in damter hrih. Cun Pathian hna kan ṭuan tikah hin a thupi bikmi cu Pathian ih cohlan tlak in kan ṭuan ngah ding a si. Cun Pathian ih cohlan tlak kan ṭuan ngah theinak dingah ziang a thupi ti si len kan lungput a dik a ṭul a si. Kan lungput hi duhdawtnak thawn, kan lungput hi tangdornak thawn, kan lungput hi thathawhnak thawn in kanmai hrangah si loin Bawipa ih sunlawinak hrangah mi in Pathian an hmuh theinak dingah a si. Duhdawtnak irhsuak in kan ṭuan ngah a si ah hin cun kan hnaṭuannak ah Bawipa ih thluasuahnak a um ding. A tung zawngin Pathian thawi kan karlak khal a ṭha ding, a phei zawngin zumtupi thawi kan karlak khal a ṭha ding ih cutiin Pathian in a hna kan ṭuannak ah hin mal in sawm ding a si. Ruangah tuisun ni ah lam hla tak kha zoh loin, kan nupi kan pasal khal zoh loin, kanmah le kanmah kan zoh aw ding ih Pathian hnaṭuannak ih kan lungput hi Pathian kan duhdawtnak ihsi irhsuak a sunlawinak hrang lawng si hram seh ti hi kan sawm awk duhmi a si. Pathian in kan zate hrangah thu thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.